Run.
Oke, kata kopi. Tuh, kamera dia. Abang di video ini apa Kenapa kaget? Kan aku makan apel. enggak kaget tiba-tiba ya dong di situ. Kenapa deg-degan? Trik banget bang. Hah? Trik banget. Kenapa deg-degan? Ya enggak, tiba-tiba duduk kayak sekali dua kali gitu aja malah makin jadi video ini. Jadi, Dek, aku lagi konten. Kenapa? Kalian puas banget ngetawain aku tadi. Aku lagi ngeprank. Itulah kamera. Kaget kenapa sih? Langsung di